Alleluia.
Una Rito, devi essere lavorare, devi lavare, anche le cose no. Ormai la cosa, sai la più troppo di appeto, c'ha Pedro primari, Pedro all'umani, ma se sua mai Gesù presta. C'ha Pedro primari, Pedro il loro, Ramasimu, aya kumiwa, aya kishafi, do siku quase, tabela bakasichu, ali, como pensa doce, deixa por dia kishafi, ana você dia chora, acho poder de, acho cota novo, até será, se der, e por dia kishafi. Cabe juega siku, cada dia siku quase, na profecia é o dia kishafi. Cabe na passagem, aleluia. Cabe o carro da cidade, o presto orelha sabenda. Chico é por esse casal do Rito, Chico é por esse canal Rito dele da Boriki, Rito dele bota com o errado, aleluia. A filha da a considera dele, o Yadiabona, aleluia. Don't ask me to listen to me. I am Yabona. I am Passapisha. Hallelujah. Bishop did what up at the Telemofu. In Lavaco Hadula, that is Sadan, who will be Hadula, that is just so Passacan. Hallelujah. You the God of what that we done. Say, I should be there. Lavaca. Shabbat to the Sina of Belela. He would have said, Shimana has put this one. Shabbat Belela. Hallelujah. Pakai Pedro jana kimali Pedro luiwan Pedro yeye alipona ekaliwan amasiku loko Yesu alikuweli wakama wakalabia haleluya na Yesu akakula mali baba na yina bahuna waye haleluya kisha Kiswahili pakayaku singita rosukula na mushendo kalijita ni mali bahuna ngapi kama Yesu wanazalenda singita rosukula na yena uhudule mali baba juzi leo ndania umewani leo ndania wonderful story hallelujah sekuru baba wangu ila haya kwa shiko makaje ubilisado ashiki makaje deshika sabashi kwa Yesu shota makala shoha mana deshika sala mirado that's why abana malitu namaku itali wile rabubili Rito dele ya Boriki hallelujah Rito dele ya tamakona la Rito dele ya tamakona imasiku kwao Rito dele ya taichala na kimano imasiku kwao hallelujah shaka vai la wote hasta kwa jaina bado kwa aishiki ube aishiki ube aishiki chali kuliko dele Rito dele watu kusamsa wala Rito dele watu ritana na hallelujah kwa Rito dele watu chala kimano kwa hadi yako na dele watu ai hadi dele bona kama ni hadi dele na hallelujah shaka kwa kwenda kwa bila fuwani shaka kwa kwenda kwa bila fuwani kwa familia hallelujah ndio kwa wale ni madabulele ni kuienda ndio maana sana sio wale ndio hali ya kama ndio kufikiri Rito Rito ndio kama kwa Yesu Kristo wa Nazareti Rito ndio shapusha hallelujah ndio hapo tunawina shibona ndio shikakushukiri shibona ndio shikakushukiri ndio shikakukuta kwa kushukasa hallelujah imani hadaiwe ndio shakuna toka ndio kawina Rito ndio wale ilito kufanya hallelujah ndio kwa kabla wadoa ibuku maraki ibeleka kabila madoa ibuku maraki ninakupenda ekashika wana kuka desonda kuka kama belaki desonda mina Rito Rito na kona imeu dela Boriki
mbewu leyi nga ta mi salela mihandzu hi minkarhi hinkwayo a vutomi bya mina. Haleluya. Rito leriwani ri le endleni ka mina xa mina ku pfula nomo leri vulavula ri ta mi endlela leswi ri vulaka xona. Rito leriwani tsaleni ni nga eka xiyimo xihi na xihi. Rito leri ra swi kota. Haleluya. Petro va swi tiva siku ra tirha. Haleluya. Siku wa Petro i tshama a ya pfaleriwa ekhotsweni a ri ka xiyimo lexi a fanele a dlayiwa. Haleluya. Va tikhongelela hi rito. Loko va ku khongelerile xikwembu xi rhumela nsuvi. Nsuvi ya tirha ya n'wi hlakahla hi ku pfuka ku ya mbala jasi ku famba ku lata. Haleluya. Wa swi tiva kulukumba lowani leswaku rito ra tirha. Haleluya. Xana mina na mi swi tivi ha yini na leswaku rito ra tirha na? Mi fanele mi swi tiva leswaku ntokoto wa mina lowani a hi wa kumbe na ku tlhansele kambe ku va ku vulavula rito ra xikwembu leri nga ta endla leswaku laha mi nga faneriwa kona mi pfuma. Haleluya. Loko mi vona wa rikwerhu a ri ka ndhawu leyi a nga faneriwa ka yona leyi a fanelaka ku huma leyi hi nkarhi wihi na wihi a nga heriseriwaka vutomi. Loko mo pfula nomo ni ku khongelela ku na xikwembu lexi hanyaka lexi nga nyika n'wina rito ra ku cinca ra ku humesa loyi a nga pfaleriwa. Haleluya. Van'wani va hina mintirho ya hina yi pfaleriwile hi vabava va hina va vulavule rito na vona rito lero huma ka Satani. Haleluya. Va ku vuya ta fana ku na mintirho. Haleluya. Mina famba mi ya vulavula rito hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina a ni lowo hlupheka mina na huma ntilu. Haleluya. Loko mi vula sweswo hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta kotwa n'wini leriwani mi ta mi tsalela mihandzu ende mihandzu ya kona mi ta hi vona. Haleluya. Mi ta huma ka xiyimo xexo xa ku tshama ka pfuva la ntilu. Haleluya. Van'wani va pfaleriwile va le ka mavabyi mavabyi va kota ku va xaniseni mavabyi va kota ku va hlupeni. Haleluya. Ni tsundzuka vhiki leriya rin'wana ra vutiketi a ni famba hi nhloko yin'wani nhloko yaleyo ni swi twa ku ya ni famba loko ni vulavula hi n'wana vona ti dedeleka ni khoma hansi swi se lowa nge ta famba na kusale kasi na loko ni loko va khoma hi loko ni yino ni n'wi hesa ni na rito ya vula Isaiah 53 verse 5 ni hlaya leyi vulavulaka hi timhaka ta Yesu horisiwile. Haleluya. Ni ta vuta ni mediteta ni ta vuta suka ya khoyete ni kha ni timhaka ta Yesu horisiwile. A ni munhu wo famila ni munhu wo hanya ni munhu wo hanya ni vona na switumbuluko hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Wena nhloko famba na ku lerisa u nga va ku nga tshami laha ka mina hi ku mina ti nga rito ra xikwembu ku nga mbewu leyi nga boliku mbewu leyi nga ta pfalela mihandzu. Haleluya. Ni swi vulavula ni swi vulavula ni swi vulavula loko ni ya vuya kaya se a yi humi nhloko. Haleluya. Maka hi nga rito leri nga tswariwa ka mbirhi hi ri amukela rito leriwani ri nga tisa mihandzu ka vutomi bya hina. Rito leriwani ra swi kota ku hi tisela mihandzu. Haleluya. Swi lava hina hi suka hi ri va hi vulavula. Haleluya. Loko hi ri vulavula ri ta hi tekela mihandzu hi minkarhi hinkwayo. Haleluya. Petro loyi wa swi tiva. Haleluya. Swo hambanahambana ku swi vonile ka Yesu Kreste i swi vonile loko ri ku ri a tirha a vutomi bya yena. Haleluya. Na loko Yesu a vula Maria masi ku swi vonile. Haleluya. A vona ku tirha ka rito. Xana ku nga mi swi vona ku tirha ka rito na xana mi nyikela yena vutomi bya wena ka leswi hlanganaka na swona leswi swi nga swi xanisa na xin'wana a swi ta ku vulavula i vulavula i vilela i bumula i endla yini swi lava xikwembu ntsena u vulavula ka xona u vulavula ka xiyimo. Haleluya. Kulukumba wun'wani a ku nga vulavuli xiyimo xa wena vulavula xiyimo xa wena xiyimo xa wena xi ta ku twa. Haleluya. Petro wa swi tiva exikolweni ku tsalatsala mahunguwani a ku mi tswalweni ra vumbirhi hayi hi rito leri bolaka kambe hi rito leri nga boliki leri nga ta va kona hi
masiku hinkwawo. Leri Petro wa swi tiva, haleluya, i xiponile a kha a famba na Yesu. Kambe wa masiku Petro wa kha va vuya hi le Galileya, Yesu a languta nkuwa. Loko a vona nkuwa lowuya a hleketa ku ingaku ndzi nga khika ya khava nkuwa laya. Loko a fika a ku la ku khava nkuwa a kuma leswaku ku hava nkuwa hi ku a ku nga ri kahle. Haleluya. Kotsa ku a ku ta nkuwa wena nkuwa a ku ta nkuwa ka ku ta adile na wena na siku la mina. Haleluya. Loko a vuli sweswo Yesu Kristo wa Nazareta, loko se va ya vuya hi siku leri tlhandlamaka na ku va nsiya lowu ya nkomile ku ya fika suka timitsini ku ya fika henhla. Haleluya. Loko Petro wa swi tiva ku Rito i tswala mianu, xana wena mi swi tivi a yi vula Rito i tswala mianu, ri nga va vita ni vulavula ri ta ku tswalela mianu. Haleluya. Rito ra Xikwembu ra swi kota ku tswala mianu. Haleluya. That's why after ku tswalulela mbirhi ku tswariwile hi Rito leri nga Boriki. Rito leri nga ta ku tswalela mianu. Haleluya. Rito leri nga ta va kona hi laha ku nga heriki. Yesu Kreste u vulavuleli ku ntsena a ku veka siya. Haleluya. A ku na munhu a ta pfuka a ti mihandzu eka wena siku na rin'we. Xana i ncini lexi mi nga xi laviki evuton'wini bya wena? I ncini lexi nga xi lavaka ku nga xi suka evuton'wini bya wena? Ku nga va tlurisiwaka, ku nga va ku ri yini? Swi lava ku na yiva va vona. Mi kurisiwaka endyangwini wa mina ndza mi herisa. Haleluya. Maxaku a miehleketweni ya mina ndza va herisa. Haleluya. Mitshikelelo evuton'wini bya mina ndza yi herisa eka matimba ya Yesu. Haleluya. Swi lava n'wina mi va va na xiyimo, loko mi va na xiyimo xi ta vika ku fana na Yesu a nga va na nkuwa wu yimisa. Petro a kha a swi yimisile. Loko a ya swi vona a vulavula Petro a ku siya loko na saba u rhuketelo u vula languta leswi nga swi vula swi vekile. Rito ra wena i mbewu yi nga voniki yi tswalaka ku haku. Haleluya. Na hina va ka hina a hi sukeli yiva hi va lava na swiyimo leswi nga kona evuton'wini bya hina, leswi taka evuton'wini bya hina, swiyimo leswi ta hi humisa, swiyimo leswi ta hi yitwa hi vito ra matimba ya Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Petro va ka hina wa swi tiva. Haleluya. Wa swi tiva leswaku rito ra tirha. Haleluya. Kota matempenelo yo saseka a ku na xibono lexi a xi vabya. Haleluya. Kota tindlela loko Petro na Yohana va kha va ya ku khomeleni va xi kuma xi tshamile. Haleluya. Loko va kuma xibono lexi a xi tshamile laya, Yesu a ku silivhere kumbe golidi hava leswi ni nga na xona ni ku nyika swona. Kota ku xibono xi n'wi honolela xi vulavuka swinene xi hleketa leswaku ta xi nyika swin'wani. Petro wa swi tiva. Haleluya. A ku hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta suka ku va u famba a xi khoma hi voko xi suka xi tiva xi tlula. Haleluya. Xi tlula xi tlurisa Xikwembu. Petro wa swi tiva leswaku rito ra Xikwembu ra tirha. Rito ra Xikwembu ra swi kota ku cinca swiyimo. Phasi wa yi nga tsarile namuntlha eka buku ya Petro wo sungula chapter 1 verse 23 a yi tsala a ku mi tswariwile ra vumbirhi ku nga hi mbewu leyi bolaka kambe hi mbewu leyi nga boriki, ri nga rito ra Xikwembu leri hanyaka leri nga ta tshama hi masiku hinkwawo. Haleluya. Va ka hina kulukumba lowu wa swi tiva kulukumba tirha. Xana i ncini mi nga ta vitana na xona? Xana i ncini mi nga ta vitana xona? Xana i tshama kundleki la mi ta va na yona? Haleluya. I tshama a vula Yesu a nga a loko mi pfumela, loko mi ku ka tshama lexi suka mi ya chela mi yona. Tshama eka suka ya chela mi yona. Xana i ncini a vutomi bya mina lexi nga tshama hi vulavula hi probleme, tshama hi vulavula hi swiyimo, tshama hi vulavula hi stress, tshama hi vulavula hi depression. Vanhu va
stress, para não ter depressivo, aleluia. Para problema de amado, para falar mais de por isso não dá sola, para se dar para sola, não tem para mais sola. Contra o porta, hoje porta deixa a cozinha se pura, hoje porta deixa a cozinha se piada, cabelo uma na própria sola, os deles saem para isso, se dá super saúde, aleluia. Papai, que foi Rito, Rito levanta, que veio, tenta morrer, tenta mais nada, a todo dia, ele está igual, aleluia, aí ele vai ver. E cantar das coisas, aquele padre, e cantar das coisas, aleluia. Batalha, Rito das coisas, das portas, o tita subindo, aleluia. Não vou levar a levar na coisa, aleluia. Aleluia. E agora, chapter 8, verse 18, aleluia. Leri também, e para deixar ele vai querer quatro, se foi possível e veio, vai curtir sabe isso bem, e capaz de chegar, aleluia. Agora para seguir, nesse chamado na sola, a todo jair, agora para seguir, ele vai lá para a mativa, ele vai querer quatro, se foi possível e veio, curtir sabe. Nelle capacità hallelujah. All things work together for your good, hallelujah. Supaya sudah tak untuk saya, aktivitas supaya sudah sudah tak untuk saya. Dikumasuk tidak sakali, dikumasuk tidak sakali. Sipeku tidak solusi pada dekasi proseso. Sipeku tidak mudahkan, kuibiaku mabesa kase. Ibu nós temos, let all things work together for your good, hallelujah. Sipeku tidak mudahkan kasih descendere e campeggiare la città. Quindi la mia parola sola, alleluia. Se mi cacciarsi di questo sacramento sola, mi cacciarsi di questo sacramento sola, mi si crede di sangue, alleluia. Si può uscire da sua alleluia. E cacciare di qua e qua, there is a solution, alleluia. Dopo qua, ma sono usciti c'è sua challenge, alleluia. Dopo la tua kuna solution e katika tuwalo shimpa mchasi kupota kenda solution haleluya hindi para shoga bebe hayata haleluya iwona yinga iwona sukulwani no elisha haleluya pamoja bakuru dopo la tawaya afuka akuba bega ukubala kama haleluya ashaka kabiseti para ele embora, aleluia. Se preocupar nacional de masculino, Deus está se buscando, Deus cuida da sua e batizou na dieta, aleluia. Por favor, ele já está logo a se preocupar com isso, aleluia. Se preocupar com isso na volta, deixa o cara cair, bater, o cara na volta, aleluia. Por favor, se preocupar com isso. Logo a alice, e a Deus da tido, batete ele aleluia. Deus se forma em la torjaida, se forma progresso aspecto, logo ele Rito, a me challenge toda, se pego se facilitação, se e a coisa challenge, aleluia. E da Rito, aleluia. Rito dentro da cutsara de água. Pegar pai, e vai com pai, aleluia, aleluia. Então, vamos ver a cultura, para a cultura para fora, aleluia. Vamos ver a saco, a cultura para saco para fora, aleluia. A torre de la vida, o chapéu de la vida, aleluia. Kita para pura na schiena, anche schiena, come la mamma principio, ma la schiena, alleluia. Ci questa scuola su questa, ci
quello che la scuola ci rivisa, alleluia. Quando dava una concia allora, alleluia. Cambia, ma la volare, ma io so con la cosura, la concia allora. Ma la volare, ti problemi di animale, alleluia. Quando dava avanzato la concia allora, ma si va la sopra, alleluia. Ma dai, hai la vita sopra, hai pensato, non era del cacare hai pensato, non era del cavallavaita, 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 hai pensato, non era del scuola, hai pensato, non era del papà di papà la cosa, hai pensato, dopo di un'elita, si fa questa si dà un'elita, in una sorta, in una politica, ai fratelli, di che fa nulla, dopo di mamma, anche di paita, hai esempio holisiwa, di cui ti va da Gesù, di holisiwide, di va da Gesù, papà di va famiglia, di va da Gesù, dopo di famiglia, di va da Gesù, casa di famiglia, di va da Gesù,
Saluana, Hideu Bola. Buton plaisir à receiver, buton plaisir à faire. Non, il va nous ramener. Je vous vois eternal life. Je vous vois pour Jasper, Chamantella, Destinata, Wita, non, il va nous ramener. Midam Kobi, Jasper, Chamantella, Destinata, Destinata, Wita, Shama Abishitina, Shama Abishitina, Lord, we love God. Trashy Prebu, Tamamana Bella, Netina Delica Wita, Lord, we are Buddha, Shinusta Edeka, Shinusta Rubeleta, Shiprebu, Lord, she wanna go to Yaba, you want his diva, there's only one a shoulder, Rito on the hand, she has on a bloody Nama, she let them light, let them light. Aku mendapat akan berwamila. Aku mendapat hati berwamila. Aku mendapat kawila. Aku mendapat kawila. Aku mendapat hidup apa. Aku mendapat aku mendapat karena sisi dia dia. Aku mendapat hidup sama kita Yesus Kristus bersahabat. Aku mendapat haleluya. Siapa Nyaba, apa mencapai? Hidup mana nyaba, apa mencapai? Barakan kuarakan, barakan kuarakan, kuarakan sama orang, barakan kuarakan, kuarakan kau berbeda. Hidup sama kita Yesus, ada Yesus saya kau. Seperti surat kita ini, amen. Maka ini, kunari itu, dari yang percaya Tuhan, adik kami. Haleluya. Jangan langsung dapat. Menggunakan itu. Angin kami. Dari atas saya lihat. Dari dalam. Ini terakhir. Saya diskusikan dengan bapak. Diskusikan dengan bapak. Makanya kita lihat. Ani nunggu, lutrás pelo, levar para a nova, eu vou falar aqui, aleluia, estou com a aqui, deixando o nariz, dentro daquele caído, e pai é o salgado dele, Rito, dentro daquele caído, aí Rito, dentro da lata, cabe Rito, dentro da sala kita mulai dari haleluya. Mari kita berdoa. Di mana yang mulai di masjid sasuguna sasuebu desses congelada a esquecer a esmalar a esquecer e tava na funa haleluya a esquecer e tava suebu chai na haleluya recuna suebu recuna Jehovah, Bapa Tama Sioni, daí que você estava política, a pergunta se não é de Bapa Tama Jehovah, Bapa Tama Sioni, daí que você estava política, a pergunta se não é de aleluia, já não precisa levantar dica, aqui vai, Rito de Gadeira, porque Rito, dentro da pecado, aleluia, atividade, Kurikulele katika yena, bitapana mipango, haleluya. Nafurahi na nakuga, akula nasema kwenu, mafana sana Senhor. Desde essa manhã, nasceu na vida. Magaina, amor do Zé, amefana na sala dele. Chega para o que vai pagar dele. Amefana na sala dele. Dá para o que alguém dá para o que na hora. Buat nanti kami na bukan itu nasib, haleluya. Bukan itu nama kita, itu dari Tuhan kita sendiri, haleluya. Bila kami itu masuk asyiko, bila kami itu asyiko, upawat sih, upawat sekarang sama cari ini. Pulang no, haleluya.
dizer, utakuba, escura na sopa, aleluia. Pela puru, da marca da capaz de ter, utakuba, escura na sopa, aleluia. Para a sua cara de sol, é carinho, o carinho da para a mulher, deixa eu trabalhar no sol, aleluia. O carinho da sua mulher, deixa eu trabalhar na sola, e para a glória. E como ela chega lá no sol, se o cara chega lá na sola, vou falar para você que vai agora já comigo, aleluia. Agora sim, você vai chegar lá no aleluia. Ele escolheu sair, e por lá logo, se foi por quatro, se desculpa, se por livro dele, se fala do dele, se vai ser justiça aqui. Não se era se for justiça aqui. Da hora de dar uma senhora, a Bíblia que se for aí, vai ter que agradar. Pelo justiça aqui, essa é a tua vida. Se está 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 aqui, essa é a escolha da vida. Se está aqui, é falso. E me trava aqui para a igreja como pessoa sagrada. Batalha. E para o que deixa aí, está Rito. Rito dele da Boriki. Rito dele da porta. E lá o Leri. Escolha de cura. Chica beleza. Aleluia. Ai, que Deus chega na boca. Ihajiba Umikule Yakona Abu Jaina Ditakona Ilahi Dilakana Abu Ilahi I Ilahi Kodua Dok Kisasuada Pasulika Sabu Jaweda Pulapo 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 Mosheso Você está com a estabiliza. Aleluia. Você está com a estabiliza. Ele está ele está regular a sola. E qual é a fala bem? Rito é da Boriki. Rito é da Rito. E fica em paz. Aleluia. Aí por isso você é logo. E cai para cima. E cai a porta de para a gente Wana wasikiwa kuna di hapo Israeli Yesu akasulabi udai hapo Israeli Yesu akale kusale ala buka Yesu akasulabi udai hapo Israeli Yesu akasulabi ufanye kusoko na haleluya Nili kule bakiba na yang alela haleluya dan kulela haleluya Kuna shida sisi kwa zawenda aifabu na buka wala bali ya kubela staka tena kwa zawenda Yesu kasudi aifabu na tabalo ya alela staka ni wa kwa zawenda sababu ikuba Rito dele kaawenda ibe dega Boriki ibe dega kama sala bihadu ibi kahifai Aleluia. Kita bicara pecado, o conta de agora comigo. Sabe pecado de Deus. Sabe pecado de Deus. Ele está ali igual. E por isso ela chegou. Aleluia. Está aí a cobra. É que a chuta agora na mulher. De cobertura. De baixo. Deixa eu dar uma chama de governo. A pouco já era. Se ele está falando, a escola vai ser ainda. Di show ada yang berkata out desigas tadi itu aku berjaya bersama di dalam Yesus. Haleluya. Ai kembali supaya bisa ada supaya bisa tiba tidak dirawat dalam itu dari hanya di tol dari kampung bukan dari kampung ini kata cara kami aku di masih itu aku berjaya di tol dari Yehova. Aqui já é alto, não saída. Eu não vou Yehova. Aqui já é alto, é batalha na vida. E vamos na corrida, é batalha na uada. Daga hasika foste, que é muito chuva e da puta. E vamos na corrida,
Rito, Rashweku, Ukapeku, Aipewe Bola, Kapetewe Boriki, Lika Tatari Hati, Nebasiku Ikwai, Ilikani Ikwai, Hallelujah. Eka Kosela, Eka Kitawamuka, Ulo Yama Kokela, Kokela, Bihado, Itatariyo,
itaruhusiwa katika jina la Yesu. Mbinguni kuna shukuru lipizo. Haleluya. Kuna shukuru la enda Yesu tunakasoma. Hivyo ni kuna shukuru kwa kufunga aibi katika takatifu sana. Na wanaweza kuchukua mafuta aliyeje katika kusaga kwa kuwina. Haleluya. Kitambaa wao utakuwa na Kwepesi hayasa litoweka lakini la Yehova itamaweka mpaka kipindi Yehova sikwekusamia sikwekusamia kwao kiwana kuhoisiwa ikuniumaoda leni na wakasioni amanamuja za Mabasa ikunaweka mesioni wahoisiwile Yesu, wahoni tuwile, dimaula, kuhonisa, na kutakaye tuwezi, kuhonisa, na kutakaye tuwezi, kanabizi wa Mungu, ili kanabizi wa Yesu, divine health, I come in the name of Jesus, likumaweka, imeu, neika Boriki, neika Mabasa, Shasha wanakula kama Yesu. Dimana kama hoziwa. Ekabili kwa Mungu wa mbali. Yata hapa baba. Jehova umetengie. Tutaweza kile church. Tutaweza kwa holy church. Sasa tunaleta majina ya Yesu. Hili majina ya Yesu. Kwa holy. Hili majina ya Yesu. Adeleshokia kwa Mungu. Hakuna special. I want you yang baru komen. Sebagai syariat, Yehova dikawal, tulis sebagai umat oleh kemuhammadan dan kata-kata hipotesa. Dan satu, doa satu dalam diri, satu ini, kita dengan boleh, bukan boleh bola. Kabebeu, leia sabe embora e assim foi igual. E vai a chegado, é que você gaste, é que a chave de tigante, leia na chave da sua como já ainda. E da chave é uma coisa que precisa. E quando não é da como já ainda, é da muita. E o governo diga, Jeová, aí tá a ouve. E por isso não é que a como já ainda. Yesabu, litai sana berhatu, dari sana kayola, dekat kiri aisbata poksaina, dari jakwiti, berkaya kaina, ikhwaku bihada kapoha,